สวัสดีครับ Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma lawr, aqyuif aqnyir deuq naeq lawr. Iqnan nar gar paqkaq sofcav-iq ngar nar maqtsar lef aqkaq laer kur gar lawr. Gar oe-awr laqkhaq caw caer le maqle lawr. Maqtsar lef kaq kaq ma lawr, lavcav taq-awr dm cav taq-awr nae, daqyanq-anr bae haluf ngaq daqyanq-anr bae lawr. Aernar maeqshi yawshuif nga le lawr, maeqshi yawshuif nae laqkhaq caw caer ma. Zanrjanr-eu deuq lawr, zanrjanr-eu deuq iqnan heugar tafler-awr nae zanrjanr naeq-eu deuq saqlaq deuq de. Heugar ศาสนาจารย์ aqkaq aqcawq-awr lawr pircaq saq aqbeu hawr nae ครูศาสนา aqkawq-anr lawr จากบ้านสี่หลัง hawr nae ครูศาสนาอาจารย์พงศักดิ์ จากดีเจนะครับ แล้วครูศาสนาอาจารย์หล่อบาจากเมืองแม่นะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งก็อาจารย์สิทธริยาครับ ขอเรียนเชิญครับ Heugar nae nar, ต่อไปนี้ก็เราจะจุดเทียนเอกนะครับ จุดเทียนเอกนะ หมายความว่าเป็นเทียนเอก เทียนเอก laer haw nga nar, Yeqsur Kali-euq aqbawr aer keuv mawf nga nae, Yeqsur Kali-aq aqyuif pyeuf-eu mae laer lawr. Yeqsur Kali-aq mirtsaq-euq khoertav-eu aqyuif nga laer aer-eu mawf-eu dawqtsuif pyeuf nga lawr. Heugar เทียนเอก laer aer-eu nga laer lawr. Heugar nar yawr heu jawrsaq dzeur-awr nae jawrbaoq lavdzeur nar, heugar จุดเทียนประดับ laer aer-eu nyiq ghaq bi lar ma lawr. จุดเทียนประดับ โดยเด็กหญิงสุดารัตน์ กอกกู่ กับปัจจพงษ์ เบญเชชานะครับ ขอเรียนเชิญครับ เทียนประดับ heu จุด dzeur nar, เทียนประดับ heu, heu nyaf nae biจุด ma lawr. ความหมายเทียนประดับก็คือ heugar ความหมายเทียนประดับก็คือความรัก ขบวนเจ้าสาว deuq lawr, ขบวนเจ้าสาว lar-awr ghae de. Ok, lar-awr ghae-awq, zaqdeuq lar-awr ghae. Ok, aqduimaf ขบวนเจ้าสาว lar ngae, tur-awr nae tiqpov hama lawr, yawdeuq lawr. Tur-awr nae tiqpov hama. Gaqyawf deuq tur-awr nae aqpyawr laer ciqpyawr nae hama. ขบวนเจ้าสาว lawr. Heugar lar-awr ghae-eu เด็กหญิงข้าวหอม lawr, hawr nae เด็กชายอิทธิกร zaqdeuq tiqdeuq-eu ghaq hawr nae zaqdeuq dawqdawr tiqdeuq ghaq hawr nae aryaer jav-eu zaqdeuq nga aernar เด็กหญิงสุกัญญา hawr nae Kirtina hawr nae Kirtilin hawr nae Eqva zaq heudeuq nga aernar aryaer jav-eu deuq lawr. Heugar nar, เจ้าสาว hawr nae เจ้าสาว aqma lawr, arlawr iqnan aqyawf taq-eu taq-eu taq, iqnan arnan aqyawfnyaf nae lawr, aer iqnan arnan saqlaq maq-anr bae, tiqjeq jir tiqjeq mr-ir gharduq aqyawf-anr heugar aqma ghaq nae, aqma ghaq lawr, เจ้าสาว sheuqlar-eu aqma ghaq, yawshuif-anr anaeq ni gharduq nymr binaeq ma lawr. Iqnan aqbur dov jav-aer, aqli canca-aer bi danqdzaq-ir ni gharduq anaeq-eu aqsur ghaq le. Anaeq ma de lawr, nar aqyawf aqyawf-anr. De, heugar, sar-eu yawqjeq navluf lavtsaq jir nae nanlar dzeur, nanlar dzeur-eu nar aqduimaf nanrkar nya mae de, nanrkar nya mae yawqghaq navluf-anr, guiqlanq shar-eu lafkhoer byav kar-eu mqmir bae-eu Sanqpaq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma, nawq-anr tiqpoeq ma de. Haeq iqnan ngamaf nawq nae mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq baedaef-awr bijawr-euq heu-aq, yawqha tiq ghaq taef jawr-eu maqmuiq nga laer, nawr noeq-euq lafkhoer nae yawf-eu cawq bibaw ni gharduq, aqbur tiq bur bae-awr nae Aqdaq-anr sheuqnaeq-ir-a laer aer-eu durni, iqnan ngamaf oermr bar-eu sheuqdanq dzaq-eu arnan laer aer-eu heu lafkhoer, Muiq-eu zaqyo tiq ghaq-anr muiq-eu zaqmiq tiq ghaq sheuqnaeq lar-euq gar laqkhaq caer ma. Sanqpaq Miqyaer-anr de nawq-anr anaeq ma. Ngamaf iqnan zaqmr-eu gar heu yawqjeq navluf lafkhoer khawf, danqbae-awr nae tiqjeq jir tiqjeq mr davlef gar, danqbae-euq gar nae ghanrcae tiqkhaeq-aer saqsaq gar keuvni Yawsanr Miqyaer nar ngamaf-euq ghanrcae jawrle taq-awr nae, aqyuif geuf-awr sheuqghae naeqlaf lawr. Zaqmr-eu saqlaq yawqghaq navluf lafkhoer khawf, Da Miqyaer nawq-eu lafkhoer nae dovle-euq gaq-eu jeq hawr nae nawq-eu lafkhoer dovle-euq zaqsiq tsawrganr yawqghaq navluf-anr tavdawv lanqnaeq-awr nae yawmuiq paq-aer mr jeq shargur nya ngae keuvni khawf nawr lanqnaeq taef nae cawba naeq lawr. Hawr nae Aqda Miqyaer zaqmr zaqshar-eu gar yawqjeq navluf, ngamaf-euq tsawrhaqzaq nuinoeq tsaq navmar shir-eu jeq maqngeur. Aqda Miqyaer nawq nuinoeq tsaq navmar shir-eu jeq bipyeuf-awr nae, yawqjeq navluf nawq-eu yawshaef khanqsaer bya lafkhoer nawq-eu seqleq khanqsaer bipyeuf lawr laer guiqlanq bif-awr tsawrkawr myanr ghoe nae Aqda Miqyaer guiqlanq shar naeq ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer zale, yamaq nae jawrle-awr, sheuqdaq zaq-euq miqzaq-anr, nawr jawr nae ghae naeq-awr. Aqgar iqnan mrpar-aer gar tafler-awr nae, arlawq aqdui yaghoe shaw nyani maqdui, arlawq. Jarlif Miqyaer-euq sanqbof deuvma yawhuiq 13 yawnyir 4-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Sheuqdanq dzaq-eu jeq-anr tsawrhaq yawqghaq navluf taqhuiq-awq. Miqzaq yozaq tiq ghaq tirghaq sarjax zarzif mae. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu tsawrhaq hawr-eu aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar-eu mae. Jar-ir tiqdeuv arlawq, arlawq deuvma yawhuiq 13 arlawq, 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma yawhuiq 13 arlawq yawnyir 4-anr nae 8-anr keuvni heulof-aer boftaq-euq. Ghoer gaq-eu jeq-aq, nuima ghawqmanrni taq-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Aqbur dov ca-awr nae aqli can ca nya lafkhoer, aqyawfnyaf oermr bardzaq maqgeur-a laer aer-eu tiq ghaq nav jawr ma lor. Maqjawr jeq nga lawr. Maqtov nar iqnan aqduimaf tiq ghaq maqjawr nga. Aqyawfnyaf-anr oermr bardzaq-eu maqgeur-a laer aer ghaq maqjawr-a le. Teumirnae iqnan maqaer-eu nar, jawqnan yawq maqya aer-a. Iqnan maqaer-eu nar, aqyawfnyaf-euq maqshir tiqzir, nawnyaf jawr maqgeur nga laer maqpar ya aer mae de. Dawq-eu dawq-anr aqduimaf narhaq taq kar-eu. Miqyaer aqduimaf-anr tsawrhaqzaq-anr bae ngae aqbur hawr aqli bae-aq, Aqdaq-anr bae-awr Aqdaq-euq gharduq Erbav bae-euq lof-aer, iqnan aqli can ca-eu gharduq aqbur dov ca-ir bae taq-euq mae. Teumirnae Miqyaer nae nuidzoer taq-euq jeq-anr tsawrhaqzaq maqya lar ghawq laer taq. Teumirnae iqnan aqyawfnyaf-anr Miqyaer maeqshi hawr-eu zanr tsaqler ni gharduq tiqkawv lof-aer zanr janrnaeq gharduq lawr. Iqnan aqyawfnyaf-anr zanr janrnaeq kar-eu lawr. Tov nar nawnyaf tiqpov tov kar-eu. Teugar jawr nar ghanrcae maqtsaq ma, aqjeq gar jir ya-awq. Ngar jir naeq ma. Miqyaer guiqlanq sheuq ma lawr. Iqnan aqyawfnyaf gharduq zanr janrnaeq ngae gharduq tiqjeq saeq tiqjeq, Jarlif lafkhoer aertaq lof-aer, oermr bar-eu aer-aq, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq nae taef-aer bae-euq maqnga lawr. Miqyaer nae aerkhawf bae ngae nae, Aqdaq hawr nae Erbav-anr bae naeq-awr, oerdui dui-eu zanr tiqzanr pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf aqnymr hawr zanr siq janrle laer taqnoeq lawr. Zanr jawr-aer mr bar-eu nar, Miqyaer nae baetaq jeq pyeuf baqdanae, iqnan keuvni aqduimaf mr taqluf jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nae aqduimaf tsawrhaqzaq-anr guiqlanq bif lafkhoer dawq ngaeqghae taq-eu lof-aer, jeuqle ovle-awq laer aqduimaf-anr dawq biftaq. Khoerlof durni, mirtsaq khoertav jeuqle ovle ni gharduq, aqbur hawr aqli-anr Miqyaer baetaq-awr, iqnan sheuqdanq dzaq-eu jeq yajav mae laer aernaeq mawf mya lawr. Tov nar iqnan aqduimaf tiqjeq saeq tiqjeq mrni gharduq aqduimaf Miqyaer maeqshi hawr-eu tsawrhaqzaq maeqshi zanr janrnaeq gar danqbae-awr nae le-anr ma lawr. Iqnan narhaq-eu dawq lawr, aqli, tov yawf ghaq, tov yawf ghaq, irnuva tiqkawv lof-aer tiqciq jawr-eu ma. Aqnymr nar tov yawf tawq-eu. Ok, iqnan narhaq-eu dawq nar nymr yaqyo ni ghaq-anr jeqhu narhaq ma lawr. Nmr, ngar aer gar ya aerkhof naeqlaf de. Aqzawq jawr-eu ni ghaq narhaq-eu dawq laer narhaq ma lawq. Iqnan, nawr zaqmiq aqbur heughaq-anr oermr bar-awr, nawr nawq-euq miqzaq bipyeuf lar jeqshoe danqdzaq-euq ma laer, daefluf-eu Miqyaer Yeqsur hawr-eu tsawrhaq pyeuf, tsawrhaq pyeuf, tsawrhaq heumyavni ghae-euq maeqshi, yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer kamq-awr sheuqdanq dzaq mawf-eu ma laq? Kamq-awr sheuqdanq dzaq ma. Kamq-awr sheuqdanq dzaq ma jeq. Nyiq dawq tiqdawq. Nawr aqyawf-anr gaq-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-awr, shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, nar ngae gawr ngae maqaer, jawrsar dov ngae maqaer, aqyawf-anr yawmuiq-aer lavsav-awr, aqyawf-anr byaerdzae-awr, nawnyaf shir, aqcawq-anr byaerdzae-awr, nawnyaf shir ngae keuvni, nawr aqyawf naeq-aer jawr ma laer nawr sarjax dzaq ma laq? Sarjax dzaq ma jeq. Tov nar, ma aqbur ghaq ni naeq kar-eu. Jarlif lafkhoer nae ghawqtaf, Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 25, 26 lafkhoer aqli ghaq-anr dawq bidaq lir taq nga nar, khaqdzerzaq dov laer-a. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq Kalizaq-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer, nawr nawq-euq miqzaq-anr ghawqshaq ya, ghawqshaq ya gaq mae laer-a. Iqnan nae nar, maqshir tiqbur keuvni ya gaq mae de lawr. Aqjeq nir sanqbof nargawq, zaqmiqzaq, zaqmiq aqbur ghaq-anr narhaq ma lawr. Aqbur ghaq narhaq dawq khawf heulof-aer narhaq ma. Nawr zaqyo aqli heughaq-anr oermr bar-awr, nawq-euq khaqdzerzaq pyeuflarni danqdzaq-ir ma laer daefluf-eu Miqyaer maeqshi hawr-eu, tsawrhaq heumyavni ghae-euq maeqshi, yawtsaq yawdawr lafkhoer kamq-awr danqdzaq-ir-eu ma laq? Kamq-awr danqdzaq-ir-eu ma. Kamq-awr danqdzaq-ir-eu ma jeq. Maqkamq pov nar, maqmaq laer lar nar, yawshaq teu nae sarjax dzaq-eu bi ma jeq, aqdir aqma danqdzaq-ir mawf ma jeq. Nyiq dawq tiqdawq. Nyiq dawq tiqdawq nargawq heulof-aer par narhaq ma. Nawr aqyawf-anr gaq-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-awr, shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, nar ngae gawr ngae maqaer, lavsav-awr aqcawq-anr byaer-awr, byaerdzae-awr, nawnyaf shir ngae keuvni, nawr aqyawf naeq-aer jawr ma laer nawr sarjax dzaq ma laq? Aqmeq. Sarjax dzaq ma jeq. Teumirnae, nyiq-a lafkhoer nargawq ni, Miqyaer Jarlif lafkhoer-aq laer par aertaq mae, zaqmiqzaq pyeuf-eu deuq-anr aernaeq aqjox-aer nar, zaqmiqzaq deuq-anr Miqyaer heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Miqzaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq uqmov jawr-eu lof-aer, yawqha-euq khaqdzerzaq-eu lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Kali-aq, Kali-euq armur-euq uqduq pyeuf-awr, aqyawf-euq mawrdo pyeuf-eu Kalizaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, khaqdzerzaq khawf zaqmiqzaq-euq uqduq pyeuf-eu mae laer aertaq. Teumirnae, iqnan gaq-eu lof-aer maqshir tiqzir yagaq-awr, iqnan aqduimaf dzardzaq nar, aqbur khawf yawganr jawr, aqli khawf yawzanq laer jawr-a. Aqli ngaq-anr navmaqtser nanqla laer aqli-anr yaeqbawq saerlu maqya ghae-a lawq. Jarlif lafkhoer Miqyaer aqduimaf aernaeq laf-euq, zaqmiqzaq deuq-or laer-a, yawqha khaqdzerzaq-eu lafov yawmuiq-aer jawr-awq laer taq. Lawr teumirnae iqnan aqduimaf gar jawrluf-eu aqyawfnyaf taer maqngeur khawf aqduimaf khawfni narhaq taq kar-eu lawr, teugar ngae daef davlef-eu puqyaq pawr aqduimaf deuq lawr, aqma aqda deuq yawqghaq navluf-anr heulof-aer aernaeq tiqpov ma lawr. Tov nar, nuidzaq paw dawqnyaf tiqkawv lof-aer tiqkawv lawr. Ok. Tov nar, nuidzaq paw aqyawfnyaf-euq nuighaq yawkaq dawqma sarjax bidzaq kar-eu lawr. sanqpov keuv-eu. Iqnan Miqyaer maqsiq. Hawr-eu tsawrkaq pyeuf-eu tsawrhaq maqsiq. Nuima pyeuf-awr, laqkhaq caer-awr, sarjax heu-aer dzaq mae. Nawr ดวงใจ เชิญ nuighaq pyeuflar mae. Ngar nawq-anr sheuqdanq dzaq-awr, smrmuiq muiq-eu maqaer, shaqshaq-eu maqaer, ngar ngae dov ngae maqaer, dawqsar dov ngae maqaer, shir-eu maqngeur nar, ngar nawq-anr laer maqghawq-ir laer, Yeqsur-eu tsawrmyanr uqmov ngar sarjax dzaq mae. Ngar-aq, ดวงใจ เชียงเหนือ. Iqnan Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu tsawrhaq yawmyav-eu tsawrhaq maeqshi, nuima keuv-awr, laqkhaq caer, sarjax heulof-aer dzaq ma. Nawr, ชันชัย maqpov kuf, ngaq-euq khaqdzerzaq pyeuflarni, ngar nawq-anr danqdzaq lar-awr, smrmuiq muiq ngae maqaer, irsaq saq ngae maqaer, ngar ngae gawr ngae maqaer, yawsar dov ngae maqaer, ngar nawq-anr gaq-eu lafkhoer sarjax yif-awr, shir-eu maqngeur nar, ngar nawq-anr nae maqghawq-ir. Yeqsur tsawrmyanr uqmov ngar sarjax dzaq ma. Aqmeq. Nawmaf sarjax-euq anqgar sarjax dar-eu jeq lawr, nawnyaf gaq-eu, gaq-eu ngeur-eu jeq lawr, lafkaq-anr tiqtiq lav jav ma lor. Lafpaeq jav ma jer lawr. Oe-aer ya jawr ma lawr. Puqtir-aer tircir yawshuif mir-aer lawr, nar gawr-aer cae jawr laer naeq-eu lawr. Yawnyaf dawqma sarjax-euq danzar-anr jeq nga lawr, lafpaeq nya nga. Lafpaeq heu nar, nanpov jawrle ghae-awr maqsiq lar-aer, arsaq saq-eu jirni maqsiq lar. Teumirnae nan lafpaeq heu danzar aqyawfnyaf gaq-eu jeq maqshir tiqzir gaq ma laer aermawf-eu sarjax pyeuf-eu mae. Teumirnae aqnymr aqli ghaq nae aqbur ghaq-anr bidaeq kar-eu lawr. Aqbur ghaq jirni, yawma sarjax dovlar, yawma lor. Aqbur ghaq jirni lafpaeq javle jer lawr, aqyawf gaq-eu jeq. Lafpaeq heu lof-aer duidui ma jeq. Lafpaeq heu nar uqshoe aer-eu lof-aer, ardanq bae-eu aqgar laer maqsiq lar. Hawr nae arsaq saq-eu mirnae aqgar saq-ir laer maqsiq lar. Nanpov jawrle ghae-awr zaw-aer muiq-eu jeq nga lawr. Heu nar, pyur shawrjaev ni ghae-eu jeq, aermawf-eu jeq heu jeq nga gaq-eu yawshawr lawr. Gaq-eu yawshawr shawrjaev ni pyur heulof-aer shawr ma laer aermawf-eu jeq nga lawr. Heu nar nymq-mr khawf aqgar aqbur ghaq nae aqli ghaq-anr bidaeq kar-eu lawr. Lafnoer huiqlar-eu mae nga. Oke, nuinar yawkhoer maqnaq nar jeq lawr, aqyawfnyaf gharduq dawqma sarjax dzaq-awr, Aqyawfnyaf-euq tiqghaq tirghaq janr-eu gharduq ni lafbaeq bifnaeq dzeur-eu taef. Heulof durni iqnan aqyawfnyaf gharduq tiqkawv lof-aer guiqlanq sharnaeq-eu, aqyawfnyaf-anr guiqlanq sharnaeq ma lawr. Aqyawfnyaf dawqtsuif yarshuif bae-eu lawr nae, lawr, bida gharduq-anr tafler nae Miqyaer lafkhoer anaeq ma lawr. Khoernar nymr aqduimaf gar saqlaq geuf-eu yaf gharduq nae aqyawfnyaf-anr guiqlanq sharnaeq kar-eu. Lawr aqduimaf gar aqyawfnyaf dawqtsuif gharduq lawr yawshuif shuif laer danqbae dav-eu gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar anaeq ma lawr. Mirnae irnmr aqduimaf gharduq guiqlanq shar nae anaeq-awr arsaq saqnaeq gharduq garkawv nae aqgar aqduimaf saqlaq-eu arpaq yawr nae arsaq bi saq nga de. Khoermirnae tiqkawv lof-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq guiqlanq-anr yaf. Zanrjanr nae aqyawfmaf nuinyaf nuima sarjax dzaqdzeur-euq mae. Aqkuir navmaqtser aqyaer muiq-eu jeq lawr. Aqma aqda maqjawr nar, zaq taer maqdaef ni nya. Teumirnae aqma aqda-anr taqdui-awr, aqma aqda-anr guiqlanq gharduq aqgar taqmir sarpov nar aqyawfnyaf, aqyawfnyaf aqma aqda-anr guiqlanq ma lawr. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma ar-awr laer aernaeq-eu dawq bipyeuf ma de. Aqma-anr guiqlanq ghawqni dovlar mae. Aqyuif ghaq nae aernaeq ngar nae, lafbur ngaq-anr byaerdzae dzaqlar-euq laer lawr. Nar teumirnae aqma ghae naeq-a, uqduq-eu jeq lawr, taqbyav, tiqjanr taq ma lawr teumirnae. Nan aqduimaf heugar jawrluf yawqghaq navluf-anr maeqshi, ngar saqlaq lawqshov arsanrguf-euq lawr. Miqyaer-euq maeqshi, tsawrhaq myavni maeqshi aqyawfnyaf-euq gharduq saqgaq dzawrgaq naeq ma. Iqnan aqyawfnyaf aqli canca-anr nae aqbur canca-iq nyiq ghaq maqpar ngeur mae. Iqnan nar aqyawfnyaf miqshawr yawzaq pyeuflar mae. Miqzaq hawr-eu yawzaq laer pyeuflar mae de. Teumirnae iqnan tiqkawv lof-aer aqyawfnyaf-anr lafkawv taev-awr laqkhaq cawcaer naeq ma lawr.